Hello, family members. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai dia ase. Bishi family members khan pra Prosenjit laga baby Hamong laga gao tu kineka ase aru recover hoise na hwa nai, etu update dibi na koi kena request kura nishina moi etu baby laga update tu dibole nimite ahi kena ase. Etu nimite last tak sai dibi koi kena etu bi request kuri ase. Etu baby laga update nidia age te ami kobole mon ja tu, aha kali Sunday rati 8 baji te ami live ahibole ase. Etu nimite family members apni khan bi rukhi thakibi de koi kena etu janai dia ase. Kiman jun bimar te thaki ase, etu khan ke bi ami pratna kuri dibo. Etu nimite apni khan ready kuri na thakibi koi kena etu bi janai dia ase. Koa nishina etia baby Hamong khan tu Guwahati te naparibo koa nimite taikhan Dimapur Referral Hospital te ahi kena ase. To tai ke blood khan kishim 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 test kuri kena khotom hoise. Tai ke chemo maribole shuru hoi kena ase. Aru tai laga bimar tu chuku te bimar ola tu cancer ase koi kena paise, aru tai ke chemo maribole shuru hoi jai kena ase koi kena khobor tu pai kena ase. Aru etu opor te doctor nurse khan pra bi half tu taikhan pra bi modot kuribo Isor laga naam te koi kena taikhan pra bi modot kuribo de koi kena eneka kotha bi huni ase. Etu nimite bishi doctor nurse khan ke bi thank you koa ami laga side pra bi etu janai dia ase. Apni khan eneka missionary kam kura dikhi kena bishi khushi paise. Family members, ami khan Second King chapter 20 te Bible te sai kena jaise koile, Hezekiah bishi tai bimar hoi kena thakishe to. Etu time te Isaiah prophet ahi kena Hezekiah ke koise, "Hezekiah, apni laga bimar to aru bhal nohobo, etu nimite moribole nimite ready thakibi de," koi kena Isaiah prophet ahi kena Hezekiah ke etu koise. Etu kotha huni kena Hezekiah bishi kandishe, kandi kena tai Isor ke eneka pratna kurishe, "Isor, ami bhal thakia time te apni nimite bhal kam kura etu ekta hoile bi yad kuribi na," koi kena bishi kandi kena tai pratna kurishe de. Etu time te Isor pra Hezekiah laga pratna hunishe, tai kanda tu dikhishe, aru tai pra bhal kam kura tu yad kurishe. Etu nimite Hezekiah tu moribole dia nai. 15 years life aru bi extend kuri dia ami khan Bible te bishi bhal pra dikhi kena ase. Etu nishina Christian manu ami khan Isor nimite bhal kam kura etu ketia bi ami khan ke Isor pra loss nikhilabo. Ami khan pra bhal kam kura nimite ami khan laga life tu long life thakibo. Aru blessing Isor pra hodai di kena thakibole ase. Etu nimite ami khan dunia te kiman ki ki bi kuribi, hoile bi Isor nimite bhal kam kura tu ketia bi loss nohobo de. Aru Isor nimite bhal kam kura tu Isor pra ketia bi napahuribo de koi kena etu janai dia ase. Doctor nurse khan, taikhan la family te apni khan pra bi, apni khan la side pra kiman modot kuri kena sai ase, apni khan ke bi Isor hi bless kuri dibi de koi kena etu janai dia ase. Ami laga video tu dikhi ase koile, ami laga mon pra apni khan sob ke bi salute tu dia ase koi kena etu janai dia ase. Family members, bishi apni khan ke bi khushi paise, kiman jun pra modot kuri kena pratna te, financial te modot kurishe, bishi Isor pra norikhi kena apni khan ke bless kuri dibi. Aji bi taikhan laga request tu pratna te hodai yad kuri dibi de koi kena ami khan ke eneka request kuri kena ase. Etu nimite norikhi kena etu video kiman jun pra dikhi ase, taikhan nimite bi pray kuri dibi de koi kena apni khan ke bi etu request ase. Etu nimite taikhan la family members pra ki koise etu ami khan olop huni kena jabo. Kali pra etu chemo mara shuru kuri ase, etia eman logote etu manu sob pra bi bhal hoi jabole nimite etu pratna ke mota kuri di koina bi janai di ase. Aro tai khun toh olop kami howa karne khun dia pichete enaka khun strong hoise, etu nimite chemo mara shuru kuri ase koina etu bi apni khan ke etu janai di ase koina etu mani janai di ase.